Bugün değerli numara arkadaşlar. bayram var, görmüyor musun? Bu kaç numara ya? 265 mi bu? 266. Biliyor musun? Hatta 266 traktörün ön lastiklerini değiştireceğiz. Bundan sadece tek tekerini görüntüleyeceğiz. Bakın burada şişlik var. Balon yapmış. Burada da fitil var. Bu tutmaz zaten. Sahibi patoz işletiyor. Niye zamanında yapmadın dedim. Motor satacaktım diyor. Lastiği takarsın satarsın. Aynı onun fiyatını zaten alırsın acı. Neyse bu lastikleri değiştireceğiz. Kaldırın bakayım. Arkaya takarsan 266 buçuklu videsi var ama traktör toz duman içinde. Ne? Öyle değil mi yani? O da eskimiş. Lastikler kabak olmuş lastikler. Sahibi tarla koşuyor, çilek çekiyor. Bu şekilde işler yapıyor. Daha küçüğünü alacak galiba. Öyle duydum. Daha büyüğünü mü alacaksın? Bu da büyük zaten. Bu küçük değil ki. Bu az geldi. Çamurluğunu kırmışsın bak. Az geldi bu. Onu Az. da yaptırsaydın iyiydi. Kaburtuyla yaparlardı belki. Çamurluğu değiştirsen daha iyi. Her neyse. Şimdi asıl işimi de geçerim. Lastiği sökeceğiz. Dupleks olarak yapacağız. Tamam. Havayı indirdin mi? Çakmağı ver. Ne oldu? Gel bakın yakamıyor. Ne lan? Bakın yarın ki doğru. Buraya takacağız. Havasını indirdin mi? İnmemiş. Yeterli değil. Yak mısın? Niye öyle şey? Ne?
Ha çek. Başka eve git. Hadi Hakan. Çok kaldırmayın da ya. Lan Harun'un fındığı var. Engel şeydeyim ben, Gülören'deyim de. Nasıl yapacağım? Çamurlukta geldi. Oraya geleceğim, Harun'un fındığı var, onu döveceğim. Ondan sonra sen... La bir yere gitmeyeyim işte ben şu anda Gülören'de lastik taktırıyorum da. Hadi Ramazan'ın halk şeyinde. Ya tamam daha gel şahset gelirim. Oralardayım bu akşam ha. Vallahi gel. İyi ha. Bakalım abi vuracak mı? Şu mu acaba? Alo. Ya sana bak şey var mı? Vuruyormuşlar. Vuruyor. Bir uğraştırmayacak. Kimse benzinle yakacak. Kapat. Böylece burayı bitirdik. Diğer tarafa geçeceğiz. Kapat. Evet değerli arkadaşlar, sonunda Cengiz abinin o lastiklerin taktık, sıra geldi arka lastiklere. Bunlar da biterse tamam olacak inşallah. Alacaksın değil mi? 7400. Orijinal mı bu? Hiç sökmedi, değişmedi ama bunlar berbat olmuş. İçlerinde bayağı yamalar varmış, hava kaçırıyordu. Öbür tarafa şambrel takmışlar. Bakın burada da fitil falan takmışlar. Kendi takıyor artık, kendi de yapabiliyor. O tekerleri takınca traktör daha yakışıklı oldu. Bir de yazıları çıkmış, kendi yazıları, ismini yazıları. Onlar da etiketi güzel bir yapıştırırsa traktör eskisi gibi sıfır gibi olacaktır. Her neyse, bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.